สวัสดีค่ะ le. สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le, le ca peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ca peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Teˇ g'aˇ le le ca peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Ca mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ca peuˬ dawˬ peuˬ leh awˬ ca mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve law k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ naw peuˬ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ mehˍ. Chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment g'a ga chehˇ laˇ tuˬ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Te leh kaꞈ Facebook hpawˇ, page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ awˬ lawn le. Loꞈ la chehˇ ve k'awˇ chi g'aˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le, aˬ htoꞈ ma awˬ tcuhˇ g'a caˇ le. Laiˉ g'a k'o, caˇ tuˬ caˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ ngaˇ nyi gaˬ leh หมูกระทะ caˇ ve ceˇ le, laiˉ g'a k'o le, caˇ daꞈ jaˇ lawˬ le. Laiˉ g'a k'oˆ ve ngaˇ nyi gaˬ oˬ, shaˉ awˬ k'o kanˉ jehˇ ve awˬ nyi leh awˬ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ mawˬ daꞈ leh pyawˬ pyawˬ te caˇ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ te caˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Shaˉ awˬ k'o awˬ hkawꞈ nyi gaˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ve le, ca maˇ mawˬ k'o k'awꞈ caˇ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, bon te leh le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le, yawˇ hui awˬ pon ca mawˬ leh awˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ feu piˇ chehˇ ve le, chaw paˇ oˇ paˇ ve chaw mawˇ htaꞈ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e k'ai le, laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ naˆ a ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Ciˇ maiˍ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o gawˬ leh kaˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo gawˬ mehˍ le, Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le gawˬ lehˬ chehˇ sha lawˬ e yoˬ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ a tcuhˉ kaˆ ve law le, Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ le kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ kaˆ a laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ hto feu laˇ chehˇ ve le. Hk'e te leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve aˬ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ Covid k'awꞈ hpehꞈ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Covid hpehꞈ jaˇ k'oˆ leh le chaw kaꞈ tehˆ g'a, oˇ kaꞈ tehˆ g'a k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ hto laˇ chehˇ ve le. A naˍ Covid chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le, neˇ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ kaꞈ le. A naˍ Covid chi chaw ceuˬ htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve law k'o daꞈ tuˬ yoˬ le. Maˇ naˍ jaˇ k'o kaꞈ kanˉ shu ve le. Covid chi hpehꞈ laˇ k'o kanˉ shu ve mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ yaꞈ puiˉ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ le k'oˆ a laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui a, shehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le teˇ hkui e law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve htaꞈ le. Teˇ hkui e law daꞈ a shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ cawˬ piˇ mehˍ le. Ngaˇ nyi gaˬ-oˬ mehˍ, vaiˇ jaˇ. Teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le, ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ lawˬ le, ngaˇ nyi. Suhˉ awˬ k'o awˬ hkawꞈ nyi k'awꞈ k'e yoˬ le. Chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui feu piˇ a shaˍ le, maˇ feu piˇ k'o yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve k'oˆ ve le chaw mawˇ k'o. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ feu piˇ chehˇ ve le yawˇ hui awˬ pon le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon. Chaw mawˇ k'o Facebook kaꞈ ca liꞈ geuˆ la puiˉ geh heꞈ ve htaꞈ pa taw le, neˇ hui yaˇ nehˬ hk'e le maˇ cheu heꞈ ve naˉ le. Yawˇ hui kaꞈ te jawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ na laˇ k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ maˍ piˇ le chaw mawˇ htaꞈ kaꞈ. Yawˇ hui kaꞈ te puiˉ la geh heꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ daꞈ heꞈ ve naˉ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ caˇ le naˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o heh puiˉ heh hk'aw ve caˇ tuˬ pehꞈ k'oˆ ma le mvuhˇ hk'aw k'o lehˬ, maˇ vuiˬ caˇ k'o kaꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ le, vaꞈ shaˍ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le mvuhˇ hk'aw k'o le. Chi teˇ caˇ a ciˉ hkeh la-oˬ ve shuˍ ve mehˍ le mvuhˇ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon law k'o hk'aˆ heꞈ mehˍ le. Chi teˇ caˇ lehˬ a ciˉ hkeh la-oˬ ve shuˍ ve mehˍ le. Vaꞈ shaˍ hpfuhˇ le a ciˉ yaw la-oˬ ve le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ hk'e taw maˇ hk'aˆ jaˇ naˉ le hk'awꞈ suhˉ htaˇ k'oˆ ma, a lo lo lo, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le hk'awꞈ suhˉ nyi htaˇ le hk'awꞈ suhˉ taˍ loꞈ la htaˇ. Kaˇ daꞈ a ceˇ le, kaˇ daꞈ a ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ le, YouTube hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, YouTube hpawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, naˍ hkaˇ bon teˇ g'aˇ teˇ laˬ ve mehˍ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon, yawˇ g'aˇ jehˇ gaˇ heꞈ ve leh le jehˇ a piˇ heꞈ le, a hkawnˍ piˇ a ve le yawˇ, te tuˉ aˉ jaˇ-oˬ leh le yawˇ g'aˇ jehˇ a ve le. Hk'e k'o, naˍ hkaˇ bon teˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ maˇ nyi le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ g'aˇ maˇ nyi mehˍ le. Hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ leh g'a k'oˆ ve ngaˇ shaˍ bawˆ hawˆ caˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ shaˍ bawˆ chi le aˉ paw cehˬ maˇ heˆ kaꞈ aˉ paw ehˍ awˬ tcuhˇ cehˬ ve le. Meuˇ ehˍ te sawˆ a leh ngaˇ shaˍ bawˆ hk'aw aˉ hpeꞈ shuˍ geu g'aˇ shaweh hawˉ hui ehˍ te leh hawˆ a leh caˇ k'o, gawˬ ehˍ te leh mehˍ jaˇ law k'oˆ ma ngaˇ shaˍ bawˆ chi le. Aˉ paw cehˬ hk'aw le hawˆ caˇ k'o mehˍ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ maˬ hk'aˬ ma te caˍ laˇ ve le. Aˉ hpeꞈ nawˉ ehˍ ve hk'a dehꞈ sawˆ keu a shuˍ geu g'aˇ shaweh le maꞈ hpaˍ suhˍ kaꞈ a tcuhˉ keu a ve naˉ. Hk'e k'o le tcuh cuˉ tcuh cuˉ te k'o mehˍ jaˇ law mehˍ. Ngaˇ shaˍ bawˆ aˉ paw cehˬ hk'e le aˉ paw ehˍ maˇ heˆ kaꞈ aˉ paw cehˬ kaꞈ k'oˆ mawˬ le ngaˬ hui Laˇ hu k'o le aˉ paw cehˬ hk'aw le awˬ tcuhˇ cehˬ ve le meuˇ ehˍ te sawˆ a leh le ngaˇ shaˍ bawˆ geh awˬ hawˆ caˇ k'o a lo mehˍ jaˇ law mehˍ le. Mehˍ tehˬ mehˍ na law mehˍ le ngaˬ kaꞈ ngaˬ awˬ to ngaˬ tuˉ k'o maˇ te caˇ nyi sheˍ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ viˉ ma aˬ hkaˍ ma te caˍ laˇ ve le. Hk'e te leh caˬ tehꞈ hpaꞈ law k'o le teˇ pawˆ meuˇ ehˍ hk'a dehꞈ sawˆ a leh aˉ hpeꞈ gu ehˍ ve le. Hk'e te leh awˬ nyuˬ suhˍ meuˇ shuˍ geu g'aˇ shaweh hawˉ hui ehˍ te sawˆ keu a k'o, a lo, oˇ ve kaꞈ mehˍ jaˇ law mehˍ. Mehˍ jaˇ law mehˍ le. Caˬ tehꞈ hpaꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ le gawˬ ehˍ te leh a lo caˇ mehˍ jaˇ law le. Caˇ mehˍ jaˇ law mehˍ le. Te caˇ nyi le te caˇ puiˉ k'o mehˍ a law le aˬ ma kaꞈ le. Chi teˇ hkui k'o, ngaˬ e k'o teˇ pawˆ shuˍ g'aˆ shaweh k'awꞈ shiˍ a ve le hko hk'aw hk'a biˇ le chi teˇ ceuˬ g'aˆ shaweh maˇ g'a k'awꞈ vuiˬ lehꞈ le. G'uˇ caˇ tuˉ k'o peuˬ la oˬ ceˇ le ngaˬ e k'o leh g'uˇ tcuh tcuh a kaꞈ tcuh tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve le g'uˇ caˇ peuˬ k'oˆ laˇ ve le. Le hk'e k'o cawˬ a ve, te a ve hk'aˇ suh caˇ k'ai chehˇ ve le vaꞈ shaˍ vaꞈ shaˍ hk'aˆ le. G'aˆ shaˍ tuˉ k'o a ciˉ hkeh la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˆ shaˍ chaw vaꞈ shaˍ hk'e le a ciˉ maˇ gaˬ daꞈ k'oˆ ma le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube hpawˇ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, teˇ ha teˇ chaw awˬ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ. Awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ g'a chehˇ ve law k'o lehˬ, awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ g'a chehˇ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ le aˉ meh haˉ htaˇ law k'o, a loˬ, aˉ meh haˉ htaˇ chaw Facebook yawˇ hk'aˇ yawˇ lawˆ e laˇ ve k'oˆ ma hk'e te leh, teˇ hkui ไลฟ์สด aˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e ve le, shoˆ tawˆ e ve le, oˇ hk'e te laˇ ve le, nyi shehˆ caˉ kaꞈ k'ai ve naˉ, aˉ meh haˉ le ไลฟ์สด ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 2 ha pa, February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 11 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi 11 nyi gaˬ ve yoˬ. Leh awˬ liˇ cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le oˇ hpawˇ coˇ leh hpawnˬ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment feu taˆ laˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ law k'o, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, feu laˇ kaꞈ le ha lehˬ ve yoˬ le. Maˇ feu laˇ g'a k'o kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Nawˬ hui loꞈ la leh g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceh kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 11 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, nawˬ awˬ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ meuˆ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Te leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ehˉ teˇ diˬ meuˆ veu laˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ, kuˇ htiˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ, te leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ 100 ve awˬ hk'aw lo 30% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ law k'o le, mvuhˇ awˬ จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ, จังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร le พิจิตร leh เพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ, yaꞈ nyi suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ na hpawˇ law k'o, maˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ le 4 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 16 nyi taˍ leh 17 nyi hk'a gaˬ naˉ le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ hk'e te cawˬ leh, k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai tuˬ law mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ le a yiˇ yuˬ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ haˍ nga e jaˇ ve yoˬ le. Chehˇ haˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ le, tcuhˍ yehˇ naˍ ve ceˇ Covid hpehꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ pfuhˇ ma a naˍ Covid Omicron k'oˆ ve chaw pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ leh vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, naˍ ve chaw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon teˇ maˬ k'awꞈ daꞈ ve awˬ le, Omicron chaw maˇ k'awꞈ naˍ jaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ chi ma ma maˇ g'a k'awꞈ zuhꞈ leh le chaw kaꞈ maˇ suh maˇ ve chi htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le a naˍ Covid chi ve htaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ pehˆ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ pa k'ai puiˉ ve le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ pa k'ai leh awˬ pfuhˇ ma maˇ hehnˇ ve hpawˇ k'ai laˇ tuˉ k'o le, ngaˬ hui a naˍ Covid htaꞈ g'aˇ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma k'awꞈ piˍ pa k'ai leh hehnˇ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la laˇ k'o le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ shawˍ le. 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ nehˆ naw ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shawˍ le. Hpu shi ca ve kaꞈ haˍ k'ai tuˬ naˍ, sha k'ai tuˬ naˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a leh, neˉ hui awˬ to neˉ hui yehˬ k'a hk'a dehꞈ gu heh g'a tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Yaꞈ nyi le 11 nyi, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ taˆ la ve law le. Caˇ laˇ nyi k'o, aˉ nyi htaˇ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai a ve caˇ laˇ 15242 g'aˇ ceˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ mehˍ le, yawˇ la ve maˇ heˆ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ Covid naˍ leh naˉ le, a naˍ Covid hpehꞈ leh naˍ leh suh ve kaꞈ le 23 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ a naˍ Covid hpehꞈ leh naˍ leh awˬ suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ law k'o le 689 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, le 256115 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo ve htaꞈ kaꞈ le a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ kaꞈ a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve lehˬ, 406 laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ law le. 406 laˬ g'aˇ hpaˆ mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh k'ai peuˬ ve kaꞈ 5800 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ law le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ le a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid chi ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. A naˍ Covid pehˉ daꞈ ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, yaꞈ nyi le จังหวัดน่าน hpawˇ 80 g'aˇ ceˇ, พะเยา hpawˇ 47 g'aˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดแพร่ 75 g'aˇ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน 7 g'aˇ ceˇ, yawˇ la awˬ lawn le แม่ฮ่องสอน le. ลำปาง hpawˇ 24 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ ngaˇ g'aˇ, จังหวัดอุตรดิตถ์ 64 g'aˇ, จังหวัดตาก le 97 g'aˇ ceˇ, hk'e te leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 99 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ maˇ taˆ la ve laiˉ kaꞈ tuˉ k'o yawˇ yaꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te k'ai chehˇ sheˍ ve yoˬ le, a naˍ Covid chi kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ hui จังหวัดเชียงราย hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Neˉ hui Laˇ hu yaˇ เชียงราย hpawˇ ve chaw naˬ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le เชียงราย hpawˇ ve aꞈ k'oˆ a shaˍ le. Yaꞈ nyi le naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo a naˍ Covid tehˆ g'a ve naˉ RT-PCR hpawˇ tehˆ a ve le 54 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law le เชียงราย hpawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a taˍ ve 523 g'aˇ ceˇ mehˍ le เชียงราย awˬ hk'aw lo ชุดตรวจ ATK yuˬ leh a naˍ Covid tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve 523 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ naˉ, เชียงราย awˬ hk'aw lo 23 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ, แม่สาย awˬ 18 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ shehˆ g'aˇ, อำเภอพาน hpawˇ teˇ g'aˇ, เชียงแสน hpawˇ nyiˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ teˇ g'aˇ, อำเภอเทิง hpawˇ shehˆ g'aˇ, เวียงแก่น hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ. Maˇ awˬ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ RT-PCR hpawˇ tehˆ ve chi lehˬ le maˇ awˬ ve lehˬ, a ciˉ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ tehˆ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˬ leh k'ai leh mawˉ tehˆ piˇ ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o maˇ naˬ jaˇ leh le ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ taˍ ve le a naˬ tehˆ g'a taˍ ve, Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo 171 g'aˇ ceˇ le a hpui mui Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo naˉ. Yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a ve 171 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ sehˉ awˬ 119 g'aˇ, mehˍ fa lo aˉ hpawˇ 32 g'aˇ, a hpui hpaˍ hpawˇ 21 g'aˇ, viˉ paˍ paoˇ hpawˇ 14 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ 17 g'aˇ, Ceˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ 17 g'aˇ, mehˍ suhˉ hpawˇ kaꞈ 18 g'aˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve le, ทุ่งพร้าว k'oˆ ve to paˍ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ le nuˇ, ห้วยขี้เหล็ก maiˍ hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te aˉ leh mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ, mehˍ caˇ awˬ le, mehˍ sehˉ awˬ maˇ heˆ, mehˍ caˇ awˬ le, mehˍ caˇ awˬ kaꞈ 39 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. A hpui hteu 13 g'aˇ, Ceˇ hkawˇ hpawˇ hkawꞈ g'aˇ, พญาเม็งราย ngaˇ g'aˇ, mehˍ laoˇ hpawˇ k'awˇ g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง 11 g'aˇ, เวียงแก่น hpawˇ awˇ g'aˇ, a hpui paˍ dehꞈ 18 g'aˇ, ขุนตาล hpawˇ teˇ g'aˇ le. Chi lehˬ ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 515 g'aˇ le. Hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le naˉ le. Ceˇ maiˍ awˬ lehˬ Ceˇ haiˇ aꞈ kehˉ lehˬ maˇ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ lehˬ Ceˇ maiˍ maꞈ maˇ cawˬ naˉ le. Ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ โควิด tehˆ g'a ve g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le RT-PCR hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve 273 g'aˇ tehˆ g'a law le. Yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ maˇ cawˬ law le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e te leh ชุดตรวจ ATK 6880 g'aˇ tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ mawˬ ve 1314 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ nyi a ciˉ yaw laˬ ve shuˍ le a nyi htaˇ kehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tehˆ g'a ve teˇ moˍ a ciˉ maˇ law le ATK tehˆ g'a ve a ciˉ yaw laˬ law. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ a nyi k'o le 1500 le, 1500 hpaˆ le a laˬ hk'e 1600 g'aˇ hk'e gaˬ te law le yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e te leh naˬ jaˇ ve teˇ moˍ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ taˆ la law mehˍ le 32 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le naˬ jaˇ ve naˉ le. Shaˉ g'awˬ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ cuˇ leh g'a g'awˬ chehˇ ve ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Chi kaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve le k'oˆ k'o, maˇ awˬ ve chi teˇ hkui le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpawˇ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve maˇ ve le yaꞈ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le. Hk'e k'o, chaw shaˉ sai hpawˇ ve liꞈ hiˉ yehˬ maˇ k'oˆ, สันกำแพง hpawˇ mehˆ hk'aˆ mui faˉ awˬ ve kaꞈ ceˇ le, a chi vaˆ hpawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ law le yaꞈ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ tehˆ g'a maˇ ve le. Hk'e te leh, guˇ kuiˬ caˇ kuiˬ le, peˬ awˬ pawehˇ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo saiˍ laiˉ kaꞈ kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ tehˆ g'a law le maˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guˇ kuiˬ saiˍ caˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pehˉ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ la ve le. Yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve maˇ ve chi lehˬ, liꞈ hiˉ yehˬ awˬ yaˇ ehˉ pehˉ g'a veu laˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ la k'o, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ k'ai ve le. Hk'e k'o, suhˉ yoˬ โรงพยาบาล mvuhˇ faˉ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui a naˬ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ hpawˇ ve teˇ hpawˇ ceˇ le mvuhˇ faˉ awˬ ve suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o, a naˬ โควิด tehˆ g'a maˇ ve kaꞈ le Ceˇ maiˍ viˉ a hpui mui teˇ taw hpawˇ naˍ baꞈ teˇ le. Peuˬ aˉ k'o, เขตเทศบาล Ceˇ maiˍ meh tehˉ haˍ do สารภี สันทราย le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ le, yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ laˬ ve ceˇ mehˍ le, yehˬ k'a hk'aw a ciˉ maˇ chehˇ heꞈ law mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o lehˬ le, a naˬ g'a veu laˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ law le. Hk'e te aˉ k'o, le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ te leh le kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw pehˉ daꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ law le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ ceˇ mehˍ le a naˬ โควิด g'a veu laˇ ve le hk'aˆ hk'aw le. Tehˆ nyi ve law k'o, teˇ hk'aˆ tehˆ a ve chaw laiˉ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ cawˬ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le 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 a naˬ โควิด tehˆ mawˬ ve law k'o, shu aꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ tuˬ naˉ g'a haꞈ shaˉ ve le. Hk'e te leh, a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw law k'o kaꞈ le shu aꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ tuˬ g'a faˍ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o โควิด chaw hpehꞈ peuˬ leh haꞈ shaˉ peuˬ-oˬ k'oˆ kaꞈ le, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, shaˉ chi ve nyi ma k'a peu kiˇ naˍ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˉ k'oˍ mvuh piˍ ve ceˇ, awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve kaꞈ cawˬ a paˆ le. Laiˉ yaꞈ cawˬ ve law le, a naˍ COVID chi kaꞈ hpehꞈ peuˬ aˉ-oˬ leh, haꞈ shaˉ leh na-oˬ k'oˆ kaꞈ le. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o, awˬ to hk'aw lo le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve tawˇ hkawˇ law k'o, long COVID k'oˆ ve ceˇ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ leh a naˍ COVID hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve law le. A naˍ COVID hpehꞈ aˉ leh maˇ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o, long COVID k'oˆ ve chi tcuhˇ caꞈ maˇ hpehꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve ceˇ, huiˍ ve ceˇ le, cawˬ puiˉ a law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a naˍ chi maˇ g'a pehˉ loꞈ la tuˬ le, hk'a dehꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ ve lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ le, a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ chehˇ ve chi kaꞈ le, nyi a nyi k'o, teˇ hpaˍ law k'o, yaˇ maˇ juˆ tcuh haˆ le, teˇ hpaˍ law k'o, juˆ tcuh gaˇ ve le, a naˍ COVID chi awˬ maˇ mehˇ taˍ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ leh, juˆ tcuh gaˇ kaꞈ hpehꞈ leh maˇ juˆ tcuh gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Neˇ hui awˬ pa awˬ e ve a loˍ aꞈ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˆ leh liꞈ hiˉ yawˬ maˇ g'a k'e k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Chi lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh awˬ le maˇ juˆ tcuh gaˇ ve law k'o kaꞈ maˇ juˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ juˆ tcuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ chi teˇ hkui juˆ piˇ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ law k'o awˬ meh caˇ laˇ kaꞈ g'awˆ la awˬ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'o keu piˇ awˬ, laiˉ g'aˇ law k'o keu awˬ leh maˇ k'awꞈ juˆ piˇ gaˇ, k'awꞈ dawˇ leh maˇ k'awꞈ juˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ hpehꞈ ve le. Maˇ nyiˉ te mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e shaˍ hpawˇ cawˬ ve hk'aˇ suh le juˆ tcuh gaˇ kaꞈ hpehꞈ, maˇ juˆ tcuh gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'o hkiˇ ve le. Yaˇ ehˉ hpehꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ hpaˍ k'o e le, le hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ a paˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ liꞈ sa taˇ kaꞈ le teˇ hpawˇ le le ve htaꞈ kaꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ leh, laiˉ hpawˇ ve htaꞈ g'aꞈ na leh le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ g'a dawˇ cheˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve kaꞈ le g'aˇ hteꞈ juˆ laˇ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Sehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o awˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ kaꞈ juˆ k'ai chehˇ awˬ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ k'ai law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˬ ve ceˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le chaw yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ juˆ gaˇ maˇ juˆ gaˇ ve chi kaꞈ le shu teˇ g'aˇ e kaꞈ neˇ hui htaꞈ maˇ nyiˉ juˆ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ leh le g'a juˆ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve chi naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. A lo, naˍ manˇ taˆ k'oˆ laˇ k'o lehˬ shaˉ chi jaˇ mehˍ le. Taˆ geh heˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Chi teˇ shaˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˇ g'a ve maˇ yaꞈ k'o teˇ pawˆ taˆ-oˬ ve le. Teˇ pawˆ shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ hk'aˇ diesel teˇ moˍ law k'o รถกระบะ keu ve maˇ taˆ law le. Yaꞈ hk'aˇ เบนซิน awˬ moˍ แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ law k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ taˆ ve law mehˍ le. 1 liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ taˆ ve ceˇ. A lo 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 ca dawˇ maˇ tawˆ le. Naˍ manˇ taˆ ve teˇ k'oꞈ a laˇ ve le laiˉ g'aˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Mawˬ htawꞈ naˍ manˇ keu a ve kaꞈ 100 keu a kaꞈ le 1 liˆ hpaꞈ-e teˇ g'a ve law k'oˆ leh le hk'aˇ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ ve le mawˬ htawꞈ leh awˬ loˆ kehˉ hk'aw keu tuˬ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve k'oˆ ma. Shawˉ awˬ lawn k'o kaꞈ 1 liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ k'awꞈ taˆ-e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ma k'ai chehˇ awˬ ve htaꞈ le nyi a nyi shaˍ le. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ le E85 teˇ moˍ law k'o le shawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o, 28 baꞈ 44 sa taˇ ceˇ. Chi E85 teˇ moˍ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh le แก๊สโซฮอล์ E20 law k'o le, shawˉ naꞈ law k'o 35 baꞈ 14 sa taˇ ceˇ. 35 baꞈ 14 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le 50 sa taˇ k'awꞈ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, 35 baꞈ hpaˇ awˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le แก๊สโซฮอล์ เบนซิน 95 law k'o le, 36 baꞈ 25 sa taˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh แก๊สโซฮอล์ เบนซิน 91 law k'o le, 35 baꞈ 98 sa taˇ ceˇ. Poˬ hto, 35, 36, 37 baꞈ kaꞈ Gai la tuˬ ve awˬ hk'aˇ moˍ mehˍ le. Hk'e te naˍ maˇ suhˍ naˍ maˇ hk'e taw taw taˆ ve le. Hk'e k'o รัฐบาล k'awꞈ k'oˆ ve, naˍ maˇ taˆ ve chi lehˬ, chi lehˬ le, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ taˆ chehˇ ve ceˇ le. Taˆ chehˇ ve ceˇ. รัฐบาล kaꞈ diesel maˇ taˆ tuˬ รัฐบาล kaꞈ ve kaꞈ hpu kaꞈ le peuˬ maˇ jaˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve le รัฐบาล kaꞈ le. Hk'e te naˍ maˇ suhˍ le naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'e caw caw hk'aˆ ve le, 35 baꞈ 36 baꞈ hpaˆ taˆ e a laˇ-oˬ mehˍ le. Naˍ maˇ เบนซิน mawꞈ htaw, mawꞈ htaw le, รถเก๋ง le, รถเก๋ง teˇ hpaˍ keu tuˬ ve naˍ maˇ teˇ moˍ mehˍ le hk'aˆ ve le chi teˇ hkui le. Diesel awˬ lawn k'o 30 baꞈ 64 sa taˇ ceˇ. 30 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le รัฐบาล hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ g'a kaˍ ve mehˍ le. Naˍ maˇ diesel yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve เบนซิน law k'o g'a hteꞈ taˆ ve le. Teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ pawˆ taˆ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ, yaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ laˇ k'o lehˬ nyiˇ pawˆ taˆ e ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le teˇ pawˆ ve kaꞈ 50 sa taˇ taˆ ve ceˇ. A lo maˇ ve mehˍ le 50 sa taˇ taˆ a laˇ ve lehˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh yehˇ cawˇ law mehˍ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ laˇ ve le. Kanˉ te a ve ha pa hpfuhˇ law k'o, g'aˇ hpfuhˇ k'o maˇ taˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve g'a k'ai tuˬ ve naˍ maˇ g'a keu k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve kaꞈ le heuˆ la maˇ jaˇ ve yoˬ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh le awˬ hpfuhˇ k'awꞈ g'aꞈ taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ k'oˆ jaˇ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve k'oˆ leh k'oˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le te maˇ g'a-oˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te tawˆ la g'a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le naˍ maˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a pehˇ yehˇ ve ceh tiˉ yoˬ le. Guˇ toˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Chi teˇ ceuˬ le naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, g'uˇ suhˍ hpawˇ neˉ hui hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ nyi kanˉ g'a te a kaꞈ shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ hpu k'awꞈ tsuhˇ ve ceˇ le. 20,000 30,000 laˬ hk'e k'awꞈ tsuhˇ leh naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi ve htaꞈ ga k'ai tuˬ le. Hpu kaꞈ k'awꞈ tsuhˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ maˇ k'oˆ le mawˇ g'awˬ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ e ve le naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve chi lehˬ le. Hk'e k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ kaꞈ haꞈ k'ai chehˇ-oˬ mehˍ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haꞈ k'ai chehˇ-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'aˆ ve le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o hk'aˆ ve mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ le, g'aˇ hpfuhˇ law k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a yehˇ hpawˇ law k'o taˆ a laˇ k'o lehˬ le, shaˉ tsuhˇ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ shaˉ tsuhˇ jaˇ le. Shaˉ tsuhˇ jaˇ le te g'a ve lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Te a g'a-oˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi naˍ maˇ kaꞈ neˉ hui hk'a neˉ hui te tawˆ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le te a g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui รัฐบาล mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˉ nyi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh piˇ a ve chi awˬ le, 770,000 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. ลงทะเบียน la ve naˉ, awˬ meh keu la ve naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ meunˍ g'aˇ maˇ cha-oˬ law mehˍ le. Teˇ laˬ g'aˇ biˇ la yoˬ law le. โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, โครงการคนละครึ่ง chi ve awˬ hk'aw lo te hpehꞈ ve yoˬ le. ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ca ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o le, ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti lehˬ Google awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, www.konlakhrueng.com k'oˆ leh bvuhꞈ piˇ a le. Loꞈ e k'o, nawˬ hui kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ hui k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu piˇ leh le, ยืนยันตัวตน k'oˆ ve g'a te ve le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo te leh maˇ g'a law k'o บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคาร le ตู้ ATM k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ law maˇ g'a law k'o kaꞈ le เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ le ลงทะเบียน ve biˇ la yoˬ law le. Hk'e k'o awˬ suhˉ ลงทะเบียน taˍ ve teˇ laˬ g'aˇ ve chi lehˬ, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ 17 nyi htaˇ taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 1,200 baꞈ le รัฐบาล gaˬ laˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ meh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ le k'oˆ leh le, sa taˇ law na heˆ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ 10 ha pa g'uˇ suhˍ law k'o le, hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ laˇ-oˬ, suhˉ g'a k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน kaꞈ le. Hk'e k'o chi nyiˇ shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo le teˇ ha pa ve awˇ ha baꞈ le ngaˇ ha baꞈ hpfuhˇ hk'e mawˇ pa caˇ g'a chehˇ k'ai heꞈ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ a naˍ โควิด hpehꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ law ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ law ceˇ. Hk'e k'o le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ piˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ โควิด hpehꞈ maˇ ve le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le teˇ chi hk'awꞈ taˍ leh teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ le hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'ai a laˇ ve htaꞈ pa taw le, oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ faˍ piˇ k'o ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh teˇ chi teˇ hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le maˇ g'a naˍ jaˇ tuˬ naˉ, teˇ yanˇ law k'o le a naˍ โควิด g'a puiˉ kaꞈ maˇ suh tuˬ awˬ pon le ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh teˇ chi teˇ hk'awꞈ ve teˇ moˍ lehˬ le, laꞈ k'aˉ boˆ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ a kuiˬ kaꞈ hpoꞈ ve naˬ ve k'ai puiˉ a ceˇ le nyiˇ kaꞈ k'ai ve ceˇ. Oˉ k'oˍ naˬ awˬ g'aˇ nyuˇ kaˆ naˬ cheꞈ naˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ le hk'e te leh teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve law k'o le yawˇ hk'aˇ yawˇ na-e puiˉ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o juˆ peuˬ la-oˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ chi teˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ maˇ heˆ ve law k'o le, hk'e k'o yaˇ ehˉ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si Pfizer le juˆ piˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Juˆ kaꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ-oˬ le. Sa taˇ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ leh maˇ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ laiˉ hpawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ law naˆ mehˍ le. Laiˉ hpawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ naˆ le. Na leh awˬ neˉ hui yaˇ juˆ tcuh maˇ juˆ tcuh tuˬ ve chi ve htaꞈ le dawˇ cheˆ g'a tuˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suh le. Le teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˉ hui hpaˍ k'ai g'a tuˬ naˉ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi leh hk'a dehꞈ faˍ k'ai g'a tuˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw na leh le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ naˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai mehˍ le. Naˬ ve gawˬ ve k'oˆ ve chaw le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ. Hk'e k'o naˬ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด chi kaꞈ le hpehꞈ leh haꞈ shaˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ chi nyi gaˬ laˇ k'o, a naˍ chi awˬ shu aꞈ maˇ k'awꞈ pehˉ piˇ g'a-oˬ ceˇ le, maˇ pehˉ piˇ g'a-oˬ ceˇ. Hk'e k'o naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ le taˇ kawˆ taˇ chaꞈ le awˬ lawn k'o, a naˍ chi awˬ haꞈ shaˉ leh na laˇ k'o shu aꞈ maˇ pehˉ piˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o laiˉ hk'aˆ law k'o kaꞈ le โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la awˬ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve le meuˇ paˍ-oˬ, nawˉ hpaˇ hk'aˆ-oˬ kaꞈ โควิด hpehꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ hto la mawˬ le chi teˇ hkui a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ tuˬ ga daꞈ ve chi kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le, maˇ g'a ga laˇ ve le, maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร kaꞈ na laˇ ve le ngaˬ maˇ g'a vuiˬ teh-a ve htaꞈ pa taw le, maˇ g'a feu laˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ vuiˬ kuiˬ kaꞈ le g'a ca yuˬ-e ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ a naˍ kaꞈ g'a faˍ ve htaꞈ pa taw laiˉ ceuˬ hpawˇ te leh awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a leh le maˇ g'a ca vuiˬ laˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ mawˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ mawˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, naˬ uˉ te daꞈ tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o chi hk'e maˇ heˆ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, na laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Le na laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ juˆ piˇ tuˬ laˇ ceˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ tuˉ k'o awˬ meh keu piˇ-a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ-a nyi shaˍ le. K'awꞈ dawˇ-a nyi shaˍ le. Liꞈ hiˉ yehˬ awˬ meh g'awˆ laˇ htaˇ awˬ meh keu piˇ-a ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ na piˇ-a nyi leh, yaˇ paˍ nawˬ juˆ-a laˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ juˆ-a k'oˆ laˇ leh le, g'a keu piˇ-a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu juˆ-a laˇ piˇ heˍ le law nyi-a nyi shaˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, dawꞈ ngi-oˬ, teˇ kiˉ lo ve awˇ lawˬ-ehˍ vuiˬ ve k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e-oˬ le ceˇ, ceˇ haiˉ hpawˇ peh jaˇ ceˇ. Chi kaꞈ le sa taˇ, shu sa taˇ tawˆ ve hk'aˇ suh nawˬ hui htaꞈ g'aw maˍ laˇ ve le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ haꞈ vuiˬ kuiˬ awˬ ti toˉ ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Shu sa taˇ tawˆ laˇ ve hk'aˇ suh k'oˆ laˇ ve le. Le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve naˍ manˇ taˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˬ k'a hk'aw yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ jaˇ ceˇ mehˍ le yoˬ le. Naˍ manˇ geh awˬ teˇ laˬ ve le teˇ yanˇ le le kaꞈ le. Le yaꞈ puiˉ saˍ yaˇ maˇ daꞈ law ceˇ le, ngaˬ paˇ awˬ daꞈ mehˍ le. Ceˇ maˬ k'awꞈ la k'o g'a kaꞈ tu a laˇ ceˇ, maˇ kaꞈ tu a mehˍ. Chi teˇ hkui kaꞈ tu a ve maˇ cawˬ le, maˇ g'a kaꞈ tu a le. K'awꞈ la k'o a naˍ tehˆ nyi k'o, maˇ cawˬ law k'o k'e hpehꞈ ve naˉ le, maˇ g'a kaꞈ tu a mehˍ le. Mehˍ suhˉ ehˍ ห้วยยะไซ hpawˇ kaꞈ le โควิด hpehꞈ ve ceˇ le. Le bvuhꞈ laˇ leh hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ kaꞈ. Chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ ve maˇ chehˇ ve yoˬ le. โควิด chi kaꞈ mehˆ hehˉ dawˇ k'o e k'awꞈ laˬ ve le, leuˉ leh kaꞈ สายพันธุ์ Omicron chi law k'o, pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ k'oˆ meh, yaꞈ hk'aˇ naˬ jaˇ leh le, naˆ tsuhˇ yehˬ g'a zuhꞈ lawꞈ lawꞈ ve teˇ hpaˍ yawˇ e law ceˇ maˇ naˬ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ laˬ leh ngaˬ tiˉ lehˬ, yaw tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ peuˬ sheˍ oˬ le. Nawˬ hui na laˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ k'o, na daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le, na daꞈ k'ai hpehꞈ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, a lo a naˍ โควิด chi laˬ laˇ leh kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ oˬ ceˇ le, kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ oˬ ceˇ. Le, kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ leh hpu g'a keu kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ le, chaw yaˇ k'oˆ ve lehˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkaꞈ mehˍ le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ taˇ te le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ online hpawˇ liꞈ henˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ le, naꞈ uˉ kaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ ceˇ mehˍ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ. Teˇ yaꞈ law k'o, yaˇ ehˉ kaꞈ chu ve a naˍ tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai law ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˉ hk'aw online henˇ law k'o le, caˇ tuˬ yuˬ teh a leh caˇ caˇ leh henˇ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'ai ve law k'o le, caˇ yaˇ maˇ heˆ k'o maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ kaꞈ hk'e taw taw maˇ g'a caˇ jaˇ naˉ, aˉ hk'aw chehˇ a k'o le, hkehˉ diꞈ suhˍ leh hkawꞈ nuˉ caˇ k'o tcuhˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chiˇ k'o le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve te ceˇ k'awˇ ciˍ pfuhˇ caˇ ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ kaꞈ chu ve ceˇ mehˍ le. ห้วยยะไซ hpawˇ ve chaw kaꞈ chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ leh, tuꞈ hkanˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, bon g'a ga lawˬ feu laˇ ceˇ le. Ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve lehˬ le, bon lawˬ feu daꞈ ve teˇ yoˬ le. Hpu shi ga daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve k'oˆ kaꞈ le. Le, teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ a k'o le, caˇ caˇ k'o chu ve naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chu ve le. Teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mehˆ suhˍ kaꞈ luˬ e leh, yaˇ ehˉ laiˉ g'aˇ law k'o, mehˆ caˆ kaꞈ le luˬ e ve htaꞈ pa taw mehˆ kehˬ teˇ g'aˇ g'a tawˆ keu law ceˇ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh le, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ naꞈ uˉ hk'aˬ hk'e te piˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ le. Yehˬ k'a hk'aw le maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ a laˇ k'o le, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ a laˇ k'o, jeˬ cha ve shehˍ tuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o kaꞈ le, yaꞈ daꞈ diˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi kaꞈ le yuˬ g'a ve law k'o, taˍ daꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Taˍ daꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi kaꞈ shu hpawˇ shu miˇ a law k'o kaꞈ taˇ ca gaˆ e mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ maˇ yaꞈ k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le maˇ cawˇ ve yoˬ le. Shu hpawˇ shu miˇ ma ca gaˆ ca hk'awˇ ve chi kaꞈ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve โควิด hpehꞈ a leh, awˬ miˇ ma kaꞈ shu hk'awˇ k'ai laˇ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, shu hpawˇ shu miˇ ma taˇ ca hk'awˇ mehˍ le, venˇbaˆ uiˍ a mehˍ le. Suh k'o kaꞈ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw ce la ve ceˇ le. Le, shu hpawˇ shu miˇ ma taˇ ca hk'awˇ mehˍ le. Maˇ daꞈ le. Venˇbaˆ kaꞈ uiˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui le a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ g'a tuˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ le. Hk'e k'o, hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le, hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve ไลฟ์สด maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ na hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, suhˉ nyi law k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ, suhˍ naˍ riˍ mvuhˇ shawˉ naꞈ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o kaꞈ bon teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ ve le. Zoom hk'aw loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-aw, maˇ heˆ kaꞈ Facebook ไลฟ์สด hk'aw na kaꞈ hpehꞈ-aw le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ bon lawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, teˇ naꞈ saiˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ taˍ leh shaˍ g'uˇ shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ k'oˆ laˇ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ htaˇ law k'o ngaˬ kaꞈ โทรศัพท์ teˇ hpaˍ haꞈ laˇ maˇ g'a k'oˆ ma le. Hk'e k'o oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, a ciˉ hpehꞈ haˍ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw bon lawˬ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ la ฟ้าทะลายโจร heuˆ gaˇ ve ceˇ le. เดือนเดือน kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, โบเนด้า kaꞈ le, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, นพดล kaꞈ le, มาแลปอซา k'oˆ ve saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon ha lehˬ puiˉ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ, ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ ngaˬ piˇ kaꞈ le awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ USA, USA YouTube Lahu ceˇ mehˍ le, a ngeuˍ k'a jaˇ leh le yawˇ geh le. Conference kaꞈ le nyi ma shawˍ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ pe to kaꞈ le. Yaꞈ nyi kaꞈ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ pe to hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le. Teˇ g'aˇ k'o vuiˬ veu laˇ leh a shu yawˇ aˉ hk'aw te caˇ ve lehˬ, teˇ yanˇ daꞈ kehˬ ve le. G'a caˇ ve nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ k'o mehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ le. Shehˆ yanˇ teˇ yanˇ law k'o le, hpu kaꞈ maˇ peuˬ maˇ naˉ le, maˇ heˆ k'o awˬ chiˇ awˬ te hawˇ ve ca vuiˬ caˇ e k'o le, teˇ yehˬ k'a caˇ laˇ k'o lehˬ ngaˇ ha hkawꞈ ha kaꞈ k'ai la ve le. Teˇ poˬ tiˉ caˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw vuiˬ laˇ leh te caˇ ve law k'o le, teˇ ha nyiˇ ha kaꞈ le, chaw ngaˇ hkawꞈ g'aˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ poˬ kaꞈ g'a caˇ ve le. Hk'a dehꞈ pehˇ caˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ le awˬ chiˇ awˬ yaˇ chi awˬ hk'aw lo le shaˍ teˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn le g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ le leuˉ leh kaꞈ, le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ g'a tuˬ le vitamin C cawˬ maˇ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caꞈ piˇ le mehˆ suhˍ mehˆ caˇ yawˇ hui online hpawˇ liꞈ hiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ g'aˇ g'a yehˇ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chawˇ jaˇ ve aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ jawˬ k'ai mehˍ le a naˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ puiˉ law le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve mehˍ aiˉ hpawˇ le taꞈ mawꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Le laiˉ hk'aˆ yoˬ le hto laˇ chehˇ mawꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le. Hpehꞈ ve law k'o haꞈ shaˉ ve ceh tiˉ yoˬ le te maˇ laˬ-oˬ le chi teˇ hkui pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hpehꞈ a laˇ k'o haꞈ shaˉ ve teˇ yoˬ le. Maˇ hpehꞈ heꞈ ve chaw k'o e hk'a dehꞈ faˍ ve teˇ yoˬ le. Hk'e te leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ taˇ k'awꞈ chaꞈ piˇ le awˬ lawn k'o yawˇ hui na-oˬ k'o nawˬ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ pehˉ g'a-oˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'a kawˆ k'o kawˆ puˍ kawˆ leuˉ-e ve naˉ le. Oˇ hk'e taw taw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui na loꞈ la tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ leh le. Hk'e k'o jeˇ a yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sawˉ pawˍ law k'o, hku hk'aw k'ai shaˍ le, heh hk'aw k'ai shaˍ le, heh hk'aw k'ai shaˍ maˇ g'a k'ai ve laiˉ suhˉ gaˬ-oˬ mehˍ le heh hk'aw kaꞈ le. Chi teˇ hkui htuˇ li a cehˬ hawˉ chehˇ ve le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ pawˆ k'o คลิปวิดีโอ te maˍ laˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon oˇ ve te k'oˆ ma htuˇ li a cehˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ htuˇ li a te hpehꞈ law mehˍ le. Laiˉ g'aˇ te leh teꞈ leh g'a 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 caˇ awˬ lawn le awˬ suhˍ kaꞈ nawꞈ awˬ lawn le. Hk'e k'o htuˇ li a cehˬ chi kaꞈ ti ve kaꞈ le, awˬ lawn g'a shiˍ ve law mehˍ htuˇ li a cehˬ chi ngai ngai maˇ heˆ law mehˍ le te teꞈ g'a ve le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˇ chehˇ mawˬ le. Hk'aˬ hk'e te ti teꞈ tuˬ naˉ le htuˇ li a cehˬ chi le, yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o htuˇ li a cehˬ kaꞈ nyiˇ chi cehˬ te a dawˇ a ve le. Hk'e k'o อะโวคาโด kaꞈ maˇ mu cehˬ kaꞈ le la ya miˬ ehˉ kaꞈ te a ngaˇ kaꞈ hu a dawˇ a ve le. Miˬguiˬ teˇ peˆ ehˉ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ te a dawˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ e law k'o g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ ti caˇ gaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le ngaˬ ve hku ehˉ chi kaꞈ le ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon hu g'a tuˬ naˉ ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve le. Vaꞈ hu g'aˇ hu kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Nyi nyi k'o le cawˬ iˉ kaˆ cawˬ law le naˍ bawˬ ehˉ duˇ a leh ngaˇ hu le, ngaˇ hu k'o ngaˇ shaˍ g'a caˇ ve a le. Hk'e k'o g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ miˬ kaꞈ te a dawˇ ve le laiˉ ceuˬ le te caˇ k'o iˉ kaˆ cawˬ law le te caˇ k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ video htawnˍ maˍ laˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mvuhˇ hk'aw chehˇ chehˇ k'o le chehˇ chehˇ k'o a shaꞈ gaˬ la k'o le, Oˇ htaˇ ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ laˬ ve chaw mawˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ ve law k'oˆ ma le, mvuhˇ hk'awꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ pehˇ jaˇ kuiˬ tiˉ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ law le, hk'aˆ jaˇ awˬ hk'aw hk'oˆ awˬ suh chehˇ-a leh le, heh hk'aw te caˇ muiˬ caˇ ve iˉ shiˍ miˬ te ve laiˉ ceuˬ te gaˇ law le, a shaꞈ gaˬ la k'o le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'uiˇ hkeh daꞈ ve hui jaˇ le, mvuhˇ hk'aw chehˇ ve kanˉ te caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve yawˇ hku ehˉ cawˬ leh le, te caˇ g'a law k'o, neˉ hui caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ti ve law k'o, maˇ g'a vuiˬ caˇ ve law k'o kaꞈ, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hu g'a ve le. เกษตรพอเพียง k'oˆ ve le, ngaˬ hui jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˍ laˇ ve chi kaꞈ, hk'a dehꞈ ca nyi leh ca henˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le, awˬ bon cawˬ jaˇ law le, te caˇ puiˉ ve law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ, oˇ htaˇ กาแฟ miˬ, iˉ shiˍ miˬ, avocado miˬ, laˬ teˇ hpaˍ ti-a ve laiˉ g'aˇ law k'o le, chi teˇ hkui g'a hpeuˆ caˇ g'a hawˇ caˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve le, laiˉ g'aˇ law k'o g'a kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ iˉ shiˍ miˬ te ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o te caˇ muiˬ caˇ ve chi kaꞈ le, awˬ lawn g'a shiˍ ve law mehˍ le, maˇ shiˍ ve law k'o shu aꞈ na leh g'a hiˇ ve le. Maˇ heˆ law k'o, maˇ shiˍ shehˍ te leh hk'e te g'uˇ g'awˆ te k'ai k'o le, awˬ yanˇ kaꞈ sho k'o le, hpu kaꞈ peuˬ ve naˉ le, awˬ lawn k'o teˇ ceuˬ le le chi awˬ puiˇ cawˬ ve mehˍ le, awˬ puiˇ cawˬ ve le, awˬ mehꞈ maˇ g'a heꞈ htaˇ awˬ puiˇ g'awˇ lawˉ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o, heh hk'aw k'ai shaˍ le, a meuꞈ teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ k'o คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ htawnˍ maˍ laˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ hk'aw chehˇ-a kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve mehˍ le, maˇ te caˇ k'o maˇ g'a caˇ le. Le maˇ te caˇ k'o maˇ g'a caˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ ehˉ chi heˉ cawˬ-a leh le, muiˬ caˇ chehˇ ve naˉ le, muiˬ caˇ chehˇ ve naˉ taˍ chehˇ heꞈ ve mehˍ le, maˇ g'a caˇ heꞈ le, chi teˇ hkui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve le, awˬ puiˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ cawˬ ve hk'a suh le gaˆ te k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ le, ngaˬ คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te keu-a maˍ piˇ k'o le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, kanˉ te huiˬ ve hk'aˬ ma huiˬ leh k'awꞈ la k'oˆ kaꞈ le, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve htaꞈ maˇ baˬ taˍ mehˍ le. Htuˉ te leh tu maˇ gaˬ lawˬ law maˇ heˆ law k'o le maˇ baˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ Laˇ hu laiˉ g'aˇ law k'o le, sa taˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, chi ve awˬ hk'aw lo law na chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, taˇ vaˇ kanˉ te-a leh huiˬ leh k'awꞈ la kaꞈ le, awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ.